Bang bang, chop di line. Yo, di dog a while ago pull up and a seh him want a boost. And mi seh, "Yo, two bills fi a boost." Man a seh, "Yo, pop, pop." Mi seh, "Yo, dis a nuh shop shop." Yuh see? A one likkle stall, a lie, mi dads? So mi seh, "Yo, gi mi two bills fi boost." Two bills fi save yuh life, di man tek time drive weh. Yuh a joker. Gwaan go ketch AIDS den. A lie? Gwaan go bumboclaat ketch AIDS. Safe sex is the best. That's how much boost yuh want? Mi get Wah gwaan, mi dads? Jerry. Yo, forward nuh, man, and mek wi drink something, mi don. Long time mi nuh see yuh, yuh know, mi see yuh just come one day yah, yuh know. Come in, man. Pull it up. Yeah, man, come in, man. Yeah, I'm done. Wah gwaan? Big up, man. Wah happen? Yeah, man, mi deh yah, man. Yuh see? Yeah, done, man. How di business a gwaan? Like, yuh leg a likkle certain folly business and a gwaan good over yah, done. Yuh see it? Man, Money View, yuh turn Bonnie View inna Money View, money, Ras. Yeah, man, mi a change di whole thing, yuh see it? Money. Was Bonnie View, now a Money View, yuh see mi, bredda? Yuh see it deh. Yeah, man, a just so mi have di thing set, yuh see mi? Up. Yeah, man, and di people dem wi check fi I, man, yuh see it? But mi deh yah, like mi tell yuh, and mi a go and hold off di thing, yuh see it? Yuh know, nuh trust in no thing, nuh move to no man. Every man haffi just come up wid dem money and nuh joke thing, yuh see it? Nah go mek my thing go a ground. No time. Yuh see mi, mi boss? Never. Come to mi too, man. Big things a gwaan, yuh know. Yeah, man. See mi? No Money View flex. Di Money View flex. I beat a half a flask and currently. Anything yuh want, bredrin. Put on juice, mi a put on drinks, man. Yuh nuh call mi over yah and tell mi fi put on rum. Alright. And a dat mi come over yah fi do. Yeah, so weh yuh a drink weh wi a drink? Of course. Alright, alright, mi soon come. I'm gonna get some over yah, thank you. Alright. Yeah, see it up, mi and my lord. Bring in di thing, man. See cup deh, want a cup tea, man. Yuh done know di thing, man. Hennessy is the Jamaican Hennessy, you know? Man, that shit deh too. The Jamaican rum, bro. That shit too strong. See mi? That's some boom. Boom water. Put some water in. Yuh water deh a ground, man. Yuh go take up yuh water. Yeah, man. Cheers, yuh know? Hey, Money Ras. Cheers, yuh see it? Money Ras. Done know di thing, my brother. Money Ras. Life is good, yuh know. Breath a blow. Thank God fi life. I left it, yuh know, mi a see yuh, man. Yeah, man, give thanks, man. Everything up, man. Yuh done know, yuh know, it's a pleasure, yuh know, brother. Yeah, man. Every time yuh come around, mi rate di company, di vibe, di energy, yuh see it? Up, up, make sure yuh forward again here. Rate it, big up. All right, my brother. Yeah, man. I'm gonna take a nap because I'm tired. Yeah, man, darkness. See how dealing. Good off. Everything good? Good. Mi want bumboclaat leave up there weh everything good. We just deh yah, yuh see? Yeah, bumboclaat good. Yuh see, place with money. Yuh suffer, yuh deh deh. Yeah, but we can, but hold on now, we have to hold it down. We have to hold it down. Sometimes yuh have to hold it, but sometimes we can't wait. Can't load it up still. Can't load it up. Can't wait for karma fi do nothing, yuh know. Sometimes we have to just take up di D7 and just get some mongrel and run up and down. Yeah, but still and all. What is our own. Yuh see it? Still and all, we can't load it up. That's not true. But we have to do, we have to do same way fi win. See mi? If we don't do it, we never win. Yo, Jigga, weh yuh seh yuh a buy inna di night, yo? Bottle water, bottle water. I feel dehydrated. Bottle water. Yeah. Man, bredda, yuh buy some rum, bredda. Mi nuh want no rum, man. Bottle water. Water go. How much it, boss? Water, bredda. Change there. Alright, mi boss. Respect, man. Love and respect and honor, yuh know? Bumboclaat, dem man deh well rich. Rich! Bumboclaat, dat mi a talk bout, yuh know, dawg. Yeah, man. A so di corners run, yuh see it? Dat is it. Corners nuh run now. Yo, and some people nuh know, though. I buy a bottle water from yuh and left 5,000 and yuh see it? All di man left a 5 grand wid mi. One bottle water. Yeah, man. See? Jigga man. Tattoo man, di tattoo artist. Portland finest. Yeah, Money Ras, yo. That's Michael Leaching nephew, yuh know. Dawg. And a nuh joke ting, watch out. We fi promote di ting, man, yo. Di baddest tattoo artist a Portland. Memba mi tell yuh, we nuh grow wrong. Yeah. Relax. Yeah, bro. Yeah. Yeah, welcome, Money Ras TV. Like, share, subscribe. Memba, check it out. Brand new, coming at yuh. People, watch wah a gwaan.